Achiever, twma game thwngwi kar achieve khlaikha tini o sakra sakra. IPL JioCinema apps o IPL ni khela naiwi borokni question ni answer khlai, kaisa opinion phai borokni. Kaisa over o kaisa question phai. Kaisa over o kaisa question. O over o bwswk dot ball phainai, o over o bwswk soi phainai, o over o bwswk four phainai, o over o bwswk wicket phel wngkha, omo hai rok phaio ta. Hwnkhe o opinion no ang answer rwui right phai, right phai. Kai bwswk answer no nwng right rwkha? Kai bwswk bolte aphuru khe ang le select khlaiya, thangnai je puila o ang 16ta rok bwswk bo correct khlaikha, hwnkhe aphuru ang Twitter o tweet khaikha borokno, aphuru phano ang win wngliya, aphuru next borok win wngkha, hwnkhe tei dino khai ang teisa screenshot rok narwkliya ta, lep lekha liya ta. Haiphano ang answer khe rwui tong ta. Naitwtwi. Aboni pore hwnkhe tei dino jephuru IPL naio, aphuru hwnkhe announce wngmani nugwi rwkha ta, ang IPL se nai tong sabo. Ani bumung nai? Eh, ani bumung nugwi rwkha ta. Borok aboni swkang, a khela choliyani swkang borok ano ani phone number bai ani age rok ID proof sano. Ang maisa nai tong hwnkhe ang bono ID proof send khe rwkha. Send khaimani pore hwnkhe no teisa ang maisa aboni pore kubun jaga thang phuru hwnkhe no borok ano call khaikha. Sir, nwng win wngkha ani sakha. Hwnkhe o ang hambai hinwi sakha bono aphuru. Ye win wngmani o tamo prize nani saklaijak kha? Aro car, gari no. Tamo car gari? Abo gari ni bumung le borok saya kho, tabuk se jora. Je aro picture o photo rijak na, to abo banner bo rijak ta. Tamo company ni car? Suzuki. Maruti Suzuki. Koita question na khaikha bebagwi? Aro bebagwi to 40 ta question phai. Tabuk 40 ta to answer right wngliya. Motamuti kwbang no wngkha, haiphano ang lekhai na count khaijakliya, bagwi ang sai manliya ta. Obo to pura world o borok answer rwna. Aroni bisingo nwng highest nai na bom hai? Ani highest wngkha nang kha khlai de. Highest wngkhe se win wngbo ba ang bo hai. Ar khe mane age rok nwng je sai mano win kha khe khoroksa, khorok khoroksa. Win wngmani khe ang gari khe khoroksa no wngna. Gari tei koyekta tongo headphone rok. Aborok bo win wngo, headphone rok kwbang borok no win wngo. 24, 25 jon amphai kwbangma borok no win wngo ta. Gari khe khoroksa no. Answer rwi tong phuru obo hai wngmano hinwi aswk ya man nang? Sigango se man ya wngwi tongmani bahai phano man glak hinwi uansugwi tongo, phiya ba phai rwkha ta achomsa ang se win wngwi thango. Nwng thwngmani amo se bisi bisi kakha omo thwngmani. Thangnai bisi rogo bo thuto thwngo, aphuru hwnkha khe ang JioCinema twi naiya, kubuni apps twi naibo ta, hwnkhe tak hwnkha khe JioCinema twi se free phai kha, hwnkhe ang twi ang nai. Haiphano IPL o ang agini phone, agini phone hai thwngwi tongo. Obo wngya ta, oro opinion phai phuru opinion o ang win wngkha ta. Tabuk gari maya ang swkang nang, mane kunu kok rok, no call rok khai, gari bokhorok manai, bomo hai khe manai, borok system rok. Call khaikha waisa ani ID proof no hamani pore teisa call khai phuru sa borok je nini driving license rok twi ma phainai, hwnkhe tei tam kagoj bo soi ma rwnai hinwi samani aphuru network kisa short tongmani bagwi ang borokni kok bujiliya. Call tangwi thangkha to bini je samani bai. A number khe tei call habya da? A number call habo. Hwnkhe borok kisa ano thaisingo phaidi phaidi o respond rwkha. Koyek din pore nini thani JioCinema no hai kisa call thangkha. Ang thani borok SMS twi respond rwkha ta. Kami nini mung khe? Julia Debbarma. Bahai ma tongkha nwng sama khe mane, winning mani bising to tongthok kha, tongthok phano yago paisa paiya manya hwn bagwi kisa bwkhao doubt tongo ta. Para hwnkhe? Dina Kobra para. Nono bo district? Khowai district.